Donc, azul, azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan i win kini daɣen. Kunwi d Remḍan, i win d Remḍan. D lgazuz, ah. Mačči d ccrab, ah. D Ḥemmud Buɛlam. Tecfam-as akk i Ḥemmud Buɛlam. A d Ḥemmud Buɛlam wagi, d Ḥemmud Buɛlam. Azul d aḥmayan. Donc, azul fell-awen. Wa d-nɛawed azul fell-awen. Lɛecc-is d acu yeḍran s umeǧǧed, taddart texla. I lɣaci ffɣen-d s izenqan, tiziri tban-d am yiẓra. Lɛecc-is d acu yeḍran s umeǧǧed, taddart texla. I lɣaci ffɣen-d s izenqan, tiziri tban-d am yiẓra. Di tafat imi d-ɛedda, di tafat imi d-ɛedda, ayen akken i d-ɛebban yufrar-d nnig iqerra. Azekka-nni mi d-kkreɣ, tiɣri n lɛibad ur s-sliɣ. Azekka-nni mi d-kkreɣ, tiɣri n lɛibad ur s-sliɣ. Ani meṭlent ur ḥeddreɣ, yili di taddart i lliɣ. Yani meṭlent ur ḥeddreɣ, yili di taddart i lliɣ. Imi s-nnan ad k-wteɣ, yerna k-ggalleɣ, ma tsuɣeḍ ad d-ccektiɣ. Imi s-nnan ad k-wteɣ, yerna k-ggalleɣ, ma tsuɣeḍ ad d-ccektiɣ. Iḥu! Ayen akk i nehḍer, wissen ma d-yeḥḍer, yefka-t-wen belli lxir. Ma nniɣ-am ṣber, teẓriḍ ulayɣer, ḥfiḍ ṣṣber bessif. Rǧu-yi, rǧu-yi. Sedreɛ ɛellqen isem-iw, tamguḥelt gar ifassen-iw. Rǧu-yi. Iɛu, axxam iqewqawen. Bɣiɣ kan ad nehḍer akka ciṭṭaḥ. Rǧu kan, axaṭer nxeddem s tewriqin, ṣafi, atan teɣli tewriqt-agi. Tawriqt-agi nniɣ-as, ur ttamen ṣṣaba ar terwet. Akkagi d-yenna Lwennas. Ur ttamen ṣṣaba ar terwet, akkagi d-yenna Lwennas. A gma, a gma ma yebɣa ad yeḥnunef, d acu ara as-d-gen tissas? D acu ara as-d-gen tissas? A winna yugin tudert, i k-id-yeggran d lweswas. A winna yugin tudert, i k-id-yeggran d lweswas. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ass-agi nebɣa ad nehder ɣef yiwen, Yiwen urgaz d aqbayli, ahat mazal ur d-ilul ara yiwen am netta, ara nettraǧu ad d-ilal yiwen am netta. Yiwen uqbayli, inɣa-t uqbayli. Wagi, teẓram akk anwa-t? Ḥmed Umerri. Mačči d Ḥmed Aberkan, ah. Wagi d Ḥmed Umerri. Ḥmed Umerri, amek i s-qqaren? Isem-is. Leqbayel akk ad tissinem isem n Ḥmed Umerri. Kunwi a Leqbayel ilaq ad tmerkim akk uqerray-nwen. Aql-aɣ 350 medden ad d-ttwalin. 350 medden-agi ilaq ad teẓrem isem-is Ḥmed Umerri. Isem-is aḥeqqani. Acu d taddart-is? D acu yexdem Ḥmed Umerri? Ḥmed Umerri, isem-is aḥeqqani qqaren-as Ḥmed Belɛidi. Umerri mačči d isem-is. Xaṭer llant les familles Umerri-agi, par exemple, deg At Buhuni, yella Umerri. D akaraṭman tessnem-t akk, ṣḥab Iɛeẓẓugen. Tessnem akk. Umerri. Tessnem-ten akk. Donc, alias Umerri-agi, umi ssawalen Ḥmed Umerri, c'est un célèbre hors-la-loi. Un célèbre hors-la-loi, c'est-à-dire, mačči d lɛebd, d aɛrab, neɣ d ineslem, ixeddɛen, neɣ yettakuren, neɣ yettɛerrin. Xaṭi. Nekni, deg wasmi, uqbel ad d-awḍen iɛerbuben, uqbel ad d-awḍen yinselmen, ur nettɛerri, ur nettaker. Xas nella d ibandiyen, nettili, c'est des bandits d'honneur, i sen-qqaren. Des bandits d'honneur. Widak i d-yettarran ẓẓerb n lehna, ẓẓerb n nnif, n lḥerma i tfamili. Wagi umi qqaren un bandit d'honneur. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, Ḥmed Umerri-agi, ahat teẓram akk, aṭas deg-wen tsellem yes. Surtout nekk ad hedreɣ i imecṭuḥen-agi, bac ad issinen anwa i d Ḥmed Umerri. Ḍemɛeɣ deg Rebbi ad d-ilal wabɛaḍ i les jeunes-agi d Ḥmed Umerri. Un bandit d'honneur, nniɣ-awen-id un bandit d'honneur, d win yerran ẓẓerb, nnif d lḥerma i twaculin yettwaḥeqren s iǧadarmiyen, neɣ s ipulisen, neɣ s, de toute façon, aql-aɣ, on est toujours colonisé, donc Ḥmed Umerri d yiwen i yessagaden icambiḍen, d yiwen i yessagaden iḥerkiyen, d yiwen ur yettaǧǧa ara tafamilt taqbaylit, bandit d'honneur, aḥuddu aḥunu fell-ak, Maǧid Amaẓuẓ. Donc, d yiwen ur yettaǧǧa ara tafamilt ad tettwaḥqer. Tawacult, tmurt taqbaylit ad tettwaḥqer. D yiwen i d-yettarran ttar, diɣen takit, ma tettwaḥqer tfamilt, tmurt taqbaylit. Donc, wagi, yella les années 45, Ḥmed Umerri-agi, donc uqbel déjà lgirra, meɛna llan Iṛumyen, llan iḥerkiyen, llan warraw leḥram, llan ṛṛxas, llan iḥerkiyen, llan iɛerbuben, i iḥeqren tiwaculin, i d-izeggiren, i ixeddmen aṭas n leḥwayeǧ i tmurt taqbaylit. Ṣaḥa sḥurkum, wid ur nettuẓum ara. Wid yettuẓumen, ṣaḥa sḥurkum diɣ. Donc, bon, ad nehḍer qbel, yettwaxdeɛ, i lmut-is yettwaxdeɛ, en 47 dans un guet-apens tendu par l'administration coloniale française avec la complicité de son compagnon d'armes. Ḥmed Umerri d yiwen i yettwaxedɛen s leḥbab-is. Tura nkemmel ciṭuḥ, yeɛni, ad d-nini anda i d-ilul Ḥmed Umerri. Bien sûr, wid i t-ixedɛen toujours d Iqbayliyen, akka tettwaxdeɛ s Iqbayliyen, toujours ad d-ikker yiwen uqbayli ad ɣ-ixdeɛ. Ttwaliɣ-ten akka tura, aṭas i ttwaliɣ zeɛma niqal d iqbayliyen, uɣalen ḍewren lvista, mačči d iqbayliyen. Wwet-as ad tekker tura. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Donc, Ḥmed Umerri d yiwen i yettwaxedɛen, i yettwaxedɛen s Yiqbayliyen akka, s yimeddukal-is, nɣan-t, maɛlic. Aṭas i iɣennan ɣef Ḥmed Umerri. Ama d Lwennas, ama d Ayt Mangellat, ama Sliman Ɛazem. Aṭas i iɣennan ɣef Ḥmed Umerri. Ça veut dire que mi ɣennan fell-as, c'est-à-dire d yiwen ixedmen ayen ilhan, mačči d win iḥeqren, mačči d win ixedmen lbaṭel. Même isefra, aṭas i yessefran fell-as. Ilaq ara nettu diɣ ccɣel-agi, parce que wigi ixeddmen isefra, ilaq ad s-nefk leqder, ad s-nefk lqima, xaṭer d ayen ad d-iqqimen i tmurt taqbaylit, d lwiz. D lwiz i tmurt taqbaylit, ugad-agi ixeddmen isefra, ugad iketben, ugad ittɣennin, ccɣel-agi akk d ayen ittɣiman i tmurt taqbaylit, d tamussni i lǧil ara d-yekkren. Donc, Sliman, isem-is Ḥmed Umerri, dans son vrai nom, Ḥmed Belɛidi, anda i ilul? Ilul deg At Buwaddu. At Buwaddu, juste au pied des crêtes du Djurdjura. Au pied des crêtes du Djurdjura. C'est-à-dire, tesɛiḍ Ǧerǧer, tesɛiḍ swadda At Buwaddu, ad tṣubbeḍ ar Iwaḍiyen, tesɛiḍ At Lqayed, umbeɛd tesɛiḍ anda ilul Sliman Ɛazem, Agni Garan. Voilà, donc, melmi ilul? Ilul le 25 octobre 1911. 1911. Ḥmed Umerri meskin, d yiwen uẓawali, issu d'une famille misérable. Ur tesɛi ara, c'est une famille ur tesɛi ara, déclassée par le pouvoir colonial à cause de son opposition farouche à l'occupation. Donc, même tawacult-is, zik-nni, ttaken-d akka, par exemple, ttaken-d awren, ttaken-d zzit, Iṛumyen-agi, comme sɛan Ḥmed Umerri, tawacult-agi-ines, sɛan Ḥmed Umerri qui est opposant au colonialisme, tafamilt-is qeḍɛen-as même laissez-passer, neɣ ur s-ttaken la laissez-passer ad qḍun, la sfaydin ara même pas di les dons, neɣ di les, amek i s-qqaren akken tura, les dons, on peut dire les dons, neɣ les aides, lweqt-nni, Iṛumyen ttaken-d akkagi, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ awren, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ, ttaken-asen-id d afraq i sen-ttefraqen, tin n Ṛebbi, akken i s-qqaren s taɛrabt. Ẓer acu i d-kkren les familles-nneɣ msakit. S tin n Ṛebbi, ha? Ad truḥeḍ ad d-tawiḍ ciṭuḥ n wewren, ma telliḍ opposant, tesɛiḍ mmi-k, neɣ tesɛiḍ abɛaḍ la famille-inek contre Iṛumyen, wellah ma teččiḍ-tt. Mais à cause de son opposition farouche à l'occupation. Le petit Ahmed, le petit Ahmed Oumerri connaîtra durant son enfance les longues journées d'errance dans la forêt. Xaṭer la région-ines, ma tettwalim, llan akk akkagi ccɣel umadaɣ, d amadaɣ, tiẓgi, yezga meskin deg winat, di berra. Ur yeɣri ara aṭas, yekcem ciṭuḥ ar lakul, yuɣal tellement yekreh Iṛumyen, s lbaṭel i sɛeddayen, yeffeɣ-d. D'abord, d ameksa. Ikes ar lɣaci. Umbeɛd, d win i igezzmen isɣaren, c'est un bûcheron. D amanœuvre. Iruḥ même à Alger, yexdem garçon. Garçon de bain maure, akken s-qqaren. Yexdem i lqahwa, d aqahwaǧi. Voilà. Ḥmed Umerri, wagi umi qqaren Ḥmed Umerri. Umbeɛd, Ḥmed Umerri, akken i t-ssnen akk lɣaci, melmi i yemmut, melmi t-nɣan? Nɣan-t le 16 février 1947, kan yettwakellex leḥbib-is, iɛreḍ-it ar seksu. Iɛreḍ-it ar seksu, yewwi-t s axxam n gma-s, ar yiwet taddart, qqaren-as Lɛezzunen, neɣ Iɛezzunen. Akka i ssneɣ nekkini, Iɛezzunen. Juste nnig-sen d Agni Yeɣran, normalement. Agni Yeɣran, s wadda-nni, yella yiwet taddart qqaren-as Iɛezzunen. Neɣ Lɛezzunen. De toute façon, ṣḥab Iwaḍiyen ssnen la région-nni, ẓran. Iɛreḍ-it, yenna-yas ad tedduḍ ad teččeḍ seksu, yewwi-t. Asmi i d-yewwi-t umeddakel-is s axxam n gma-s. Ɛerḍen, xedmen seksu, a sidi. Umbeɛd win i d-yewwin seksu-nni, yewwi-d apistoli s wadda lǧefna n seksu-nni, yettiri fell-as. Niqal ur t-iḥuza ara, mi yuɣal iḥuza-t. C'est son meilleur compagnon. Wagi qqaren-as Saɛid Usal. Luked gma-s qqaren-as Ɛli. Faut dire, ar tura mazal la famille-agi tella. Win i t-yenɣan isem-is Saɛid, gma-s qqaren-as Ɛli. Donc, Oumerri qui a été invité, on lui apporte un plat de couscous préparé par la femme de son frère Ali, sous lequel il tenait un revolver, un P8. Ssineɣ ara P8-agi nekkini. Balle au canon et tire sur Ahmed Oumerri avant de déposer le plat devant la femme de son frère, qui était enceinte encore. Tameṭṭut n gma-s-agi, elle était enceinte, asmi nɣan Ḥmed Umerri, zdat tmeṭṭut-agi enceinte. Akken i Ḥmed Umerri, blessé, mi yeṭṭef-d apistoli-ines yettiri. Iblessi diɣ Wasal-nni. Iḥuza deg uqerru ciṭuḥ. Wasal se relève, Wasal-nni Saɛid yekker-d, ividdi achargeur sur Ḥmed Umerri, le visant à la poitrine, juste avant l'arrivée de la police, qui ont planifié diɣen takit le guet-apens. C'est-à-dire, la famille-agi Wasal, Saɛid luked Ɛli-agi, sɛelmen la police française. Ḥussen-d kan melmi ara d-slen i les coups de feu bac ad awḍen ar ccɣel-agi. Ak-qqareɣ ividdi chargeur fell-as, nɣan Ḥmed Umerri-agi, c'est un guet-apens i s-xedmen. Wagi d Leqbayel, n waygar-aneɣ. Donc ay atmaten, mi ssawḍen nɣan Ḥmed Umerri, ar d-ifnan Ḥmed Aberkan. Ad d-ifnan Ḥmed Aberkan. Ad d-ifnan Ferḥat, ad d-ifnan wayeḍ, ad d-ifnan Lwennas Meɛtub. Donc, kra n wid ineqqen, d nekkni, n waygar-aneɣ, i nettmenɣa, ilaq ad nekkes tagi, justement, ay atmaten, ilaq ad d-naku ciṭuḥ, ad nẓer belli nekkni d idammen n waygar-aneɣ, ilaq ad nemyeḥmalet, ilaq ad nemyeɛqalet. Oussel, qui la Kabylie pour la France, craignant les représailles, argaz-agi, Saɛid-agi, ugaden ad t-nɣen Iqbayliyen, eh ben, wwin-t ar Fransa. Wwin-t ar Fransa. Asmi t-wwin ar Fransa, iqqim din armi les années 80. Yuɣal-d en Kabylie, immut en 2013. I yemmut umɣar-agi, yenɣan Ḥmed, winat Ḥmed Umerri, yiwen ar ass-a n wussan ur d-yerri ara ttaṛ Ur t-id-tuqiɛ ara lmeɛna, ccɣel am akken am win yenɣan aqjun. Alors que Ḥmed Umerri ixdem aṭas, aṭas n leḥwayeǧ n wayen yelhan. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, d ayagi ara wen-d-iniɣ.